Abatuura abatwire omu kampu eya Muhokya omuri Muhacha Town Council omu disiturikiti ya Kasese obu omugyera gwa Nyamwamba gwabooga omu mwaka gw'enkumi ibiri 20 nibetomboitira abeebembezi baabo ahabw'okubaima sente za Parish Development Model. Hati nyowe tukatwara ebipapura omu ofiisi nitugenda kusaba sente bazitwima ngu tituri bandi bakye, titwine amataka ag'okutuheereza sente. Kati saawa zino abantu bali mu bizinesi basuubura ate ffe tetulina kyakusuubuza kubanga sente za Parish Model tetuzifuna. Hankugambira hariho bagyenzi baitu abari mubuku habwa sente ezokwehora barikuronda ngu beteho beyombeke kandi at the end of the day bamarira bagyenda nkahi bagyenda omu kihome so turiyo nitwebuuza tukoreki? Best Bakoko, oru Town Clerk wa Muhokya Town Council naagira ngu yaamazire kuba naahandiikira DC wa Kasese kureebeka ngu abatuura aba baafuna sente za PDM. Kao has has informed me that he is communicating at the centre to ensure that there is a special consideration for these people. So we are continuing to pray and I take this opportunity to request the government of Uganda to consider to consider the, the persons living in the IDPs. Aba nibagira ngu embeera ei barimu kuri batari bantu bakuru bakaasiibire nibarira ahabw'embeera egi. Gavumenti tusaba etuyambe naffe tubeere nga abanauganda abarara engeri gyebabeera kubanga tuli mumbeera mbi esingayo obubi. Kyandibadde kisoboka twandibadde n'okukaaba tukaaba naye tuli basajja tetusobola okukaaba. Rehema Namale, ori Chairperson wa kampu eya Muhokya naagira ngu nangwa eihanga rihikire kuteekaho enteekateeka y'abatuura abarikuba bari omuri za kampu. Purezidenti hamwe na Prime Minister abakutupulaningira mbwenu abari ahaiguru bareebe ngu baatukorera special consideration itwe abantu abari displaced n'abandi boona not only Kasese. We have been with them here for a good number of years but the office of the Prime Minister has been communicating to the district that soon they will be reallocated. Gashoka Gilbert Muhanguzi.